Neli ko-an kethan nangji alam ke avelo, lasi neli nanglitum athengno hirjir, hirjir si nangpajir-ikpo. Lake neli penang an ningkan 6 aphan ketok ahirjir. Lasi neli nangpajir-ikpo, kaprek ke pu nangthan thek ke ta kalilo, lasi nanglitum angno hirjir hirjir si nangpajirpo. Nangli simlir damjoi aphi, chikimo nechikle karlitang aphan, kemantang karjong ningkan 25 aphan, chingtung char-i arnivang, ridamde pirpi angkang, theklongle alangli mumang, sengrum ko-an ne arnivang. Puthot ne ridam sining kiliram, inghun adak ne rijak patelang. Bonta sining nangpanghonlu nangklang. Alangliphan kelong ke heloving alang, mekso pen ruve si nangjang. O mekso pen ruve si nangjang arnivang. Alangli keklem tekang amo an, alangli kemang akam do-an, ne klemponji alangli aning kamatha an, undunde sita neke alangli an, bor-iponji ne ke-un an, pini alangli karjong aphan jakong an. Alangli pirbi somduntik an, neli pipe ador alangliphan, nonsi munthi alangli dor ko-an, dunji alangli keja akengkam, jutdunji alangli sonse acharnam, pusi munthi pon ne arnivang. Arnam amoton pajir monit aphan, kapajir si prekjam anuttin aphan, alangli moton bang klem tekang. Kengdet aloti si mekso pen chichar methang, pusi jo, pusi japonji neli pinsomar aphan. Alangli lana tekang nephan, neja tekang moti keme an, alangli pinthak tekang alam, klembek tuklir nang khei apharman, khei chingthurdun thekji aphan, chiklo arni dotik sopi pi akhei pacham lonang. Kardom. Ardun pavit beche, barla apor anghun aphan kedo athir ave. Urli kejapon alingsi kangdardun ponmong ve. Monjir le kevang lote nangphan nangkhang un-e. Sampri ator le nangklang tame nangphan nangtheklongle. Ruve le kejang lote keprai angden thekthe. Ruve apun sir chemansi nangkloji dak supirthe. Lasi nangmen chelongpo ruve. Mahun pen ruve ke kaita chekak un-e. Ruve le kejang lote bonta nangmen mun ke ave. Bonta mahun le ave te ruve cheman thekthe. Barla apor anghun ke chemandetpo ruve. Kardom. Lammet ajo keparong ru. Lammet ajo keparong ru. Ari abang chechinine, ne kepathong kolo do. Harkong tula ason urli kejap aling kangdardun. Dengmet aru kardom abu maino kangreng me ason. Ajo le pe sita ujir pensi seng chepangsamdun. Dengmet arojang ason erong le pusita arojang kachilu asonsi chipongpong. Lasonsi dirda arlo simtu amanim nekelo ason le. Langsun alang keklo arki ninu pen karjulong. Lasonsi lammet ta bochilote khei apharman kachesong nangji. Athe neta niti alam kachinghon abang thi. Kardom, papan alam niti. Jo mek senlo. Tangte ilitum along aluhi nangkele do, lasi.